Finally जों tabok silainai bai Elizabeth Kaijakkha Kaijakkha faidi. Finally bai Elizabeth kolai bo Kaijakkha pekha. Bo Agartala no Kaijakkha pekha bai Elizabeth kolai. Baksa busu borok Wansa bai tongo mahaike je social media barok mane fake data tal da hinai. Je social media invitation karok man mane obo fake da tatal da ta Wansa bai okini baksa busu salai tongo hingke bo thikno Kaijakkha pekha bai Elizabeth kolai bo Kaijakkha pekha. Thikno bo buini dofani borok bai Kaijakkha pekha. Taisa bai Elizabeth kolai ni photo viral tongo bo Kaijakkha mani photo viral tongo tabok taisa social media asake. Obono norno Wansa naisili sini borok buini dofani borok bai Kaijakkha tamong nai Wansa bai naisili. Emane sini tipar to songko bo kom oro mane sini tipar buri rok bo oino dofani borok lai thangkai taibo sini songko kom thangnai. Sini tipar hingkai sini tipar kusuk kathok hino chung chubago. Ulo chubago pekha hingke kusuk kotor kakha hingke buini dofano lai thango. Sini tipar hinai chuo mane sini tamo lap tongsi hingke. Sini tipar buri rok hingke buini dofani Wansa chularok no lai thango hingke sini tipar chularok hingke buini dofani buri rok no mabo maya hingke naidi Wansa buri rok sini tipar chularok bai kaidi kaijak naidi masa musu tongo gorib kangna hai rok no masa musu manai tongo hingke bongni Wansa no hingke chung Wansa buri rok no hingke maya naidi bongni borok hingke busuk kaham lama surungoi tong. Chung hai rok no chung tamo hinui sasinai je sinai nungnai je lekha korong je sinai nungnai borok se ma haike lai thango hingke ba sini bobishoro tamo se ong sinai hino.